Leading way out ma, Luigi Lungamay, no, a simply made the Bocha Nime design a ocean's own phone to long Lugin solution, the vivo y17s car, come out to a pick on P90 session jam. Okay, TBH Labs use worry. Generally showcase look be make on a vivo y series fanny it were a titulare y17s record. To a Xenonga leading way mabu, so better phone loop you are cookies in vivo y series ye tones and dime to a design come my mind fashion atabe phone bone you. And now paka camera bum at to a nyai zibo gide the V series car V29 elo formune to do hare. So vivo ga akuna by ma series to kune go design yam biano bene the uniform design bones and mune chile dane vivo mantendi dare bones and mune poetola any tamashi. The back camera bum design with chile dane dinitolare vivo phones ra the back cover texture ga frosted glass and lubita biro camera bum near maro to a smooth texture bet hatare the phone ma design my des ramuta to nyin kanyin line li tajares re bones and mubaco potore. As you know, why series ga jado nene playful pit fun pit alubon mudara aluminium hodo nene tinyin la bibono nene majua pilare bones and mupolare. A to the pin the forest green young solution Longa classic sensor ne dolly the bojas account. A glitter purple majaro, a young canunu ne bling li penny de, sort of fun pit out the solution in the young liu, but bojalim. Don't have a material regard, these area tones and them plastics will be made. A yenny or cheap the bones of Mumapao, they shall be hanane, Rao, Chijuame. And they shall let him a kanji solution, V29 in a shimbiro chat hame so now, a miai posita dare yumapao. Say for yumapao, ya, to hone in the buame. Camera be my Itasari, Rochano, Chaya Mapino Bocom. Tabimele, then Regulator found the daily Begitasra, a Yahiro Yomsuba. For me, a 2 guard, 8.1mm sheet. So, these a winching phone in Mapome, a legend art, the ashes such a gram sheet. A phone yan 2 yan late pin in idea, which I was ready to a simple. To a fingerprint scanner, power but them a marble character vitare, but Danigaro nene capable bones and pide, Neyara, Jenny could give me few. Display by Ma to a 6.56 inches, 720p, 90Hz LCD panel. 720p pide adre chiara sharp to mapibu, nenero pointed a lipinime, panel quality ga le to a nene contrast nere, nene young pure bones and bamatore. These a winge maro, talabamiano yamebono. Brightness caro Asia majare LCD panel to cool in it or lane lubionine. The Kanshia laser necessity peak brightness yard, so near Alma. Simply don't yard any time. So 90Hz panel so be made. Display set dema 90Hz go constant myan halumiao. 60Hz only a Tamaho 16 and 19 jare dynamically should be made smart switch repair in you don't yam. Tamuro 90Hz panel ma they be speaker mono speaker town firing speaker alone never. At the end of the quality garo maximum volume desktop biro nesure. So performance and in ma the Helio G85 12nm SoC don't have. Snapdragon band long nation like me Snapdragon 680 long performance not do it. So performance day to day test in Maro, Tatana Yamashiu, 90Hz ma simply don't yare, a game near attendance for yare, a mobile legend graphics ma to ultra sudden out buene. Tabime, a miazo medium low bed household jambagene. High low so you better ma, nenitation at Bomashide. 3D mark wildlife male, extreme hobu yo wildlife for no, a stress test ma, stability got 99% out yare. So Toyong a Yanni Pubira performance chalam you mapu. Tota Nenecha be pitted the budget associated to games or Yale so you know, again, same abuse. So benchmark the pay game name are based in a solo Yales Rao general to my Babitame. To your RAM storage nega 6128 GB. The low storage malahu solution as you go dedicated sloma that has I yare. Dale, better phone in Mando edit. No camera, yo shin, nalometer hare, 50 megapixel main camera, 2 megapixel depth sensor. A leon gongo yare near masoye, Tilobomuli to me. Portrait gale to Zema domus hobau. Selfie camera or 8 megapixel by Tebitame. Vivo X signature look Biolo Yame the beauty effect dejan, selfie ma being at a sign, Polani lame. Daro mingly jabono. Generally, I tried this already. Chechichila. So, to a battery ga, 900 mAh pide a pumpman lagbe.
ဘာမှထူးထူးဆန်းဆန်းမဟုတ်ဘူးပုံမှန်သုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင် screen on time ကို10နာရီထက်လောက်ကတော့ ACC ရတယ်တရက်တာကောင်းကောင်းလုံလောက်တယ်ပေါ့နော်အပြန်သွင်းမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့ဒီကောင်မှာ15 watt charging ထည့်ပေးထားတယ်18 watt မဟုတ်ဘူး15 watt ဆိုတော့နည်းတော့တစ်မျိုးပဲမြင်နေကြတော့မဟုတ်ဘူးနောက်ထပ်ထူးခြားတာတစ်ခုကဒီကောင် IP54 rating ပါလာထူးခြားတာပြောပါတယ်အခုဒီ2023နောက်ပိုင်းမှာထွက်လာတဲ့ entry level mid range level အဲ့ဖုန်းတွေတော်တော်များများ IP54 ကစပါလာပြီ IP54 ဆိုတာအရှိက5ဆိုတာ dust resistant 5 zin dust resistant ဖြစ်တယ်အနောက်က4ဆိုတာက water resistant 4ခုမြောက် resistant ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ flagship ဖုန်းတွေမှာပါတဲ့ IP68 လောက်တော့မကောင်းဘူးဆိုပေမဲ့မပါတဲ့ဖုန်းတွေထက်စားလို့ရှိရင်တော့ဖုန်းတန်သေးတန်ရေတန်ကိုပိုခန့်နိုင်တယ်ရေကိုပတ်လေရစင်လာလောက်ကိုကာပေးနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ရေတဲ့နှစ်ဖို့တော့အကြံမပေးဘူးဆိုတော့ budget ဖုန်းတစ်လုံးအနေနဲ့ကတော့နည်းနည်းပိုအကျန်းခံသွားတယ်လို့ပြောလို့ရတာပေါ့နော်ဆိုတော့အဆုံးသတ်အနေနဲ့ပြောရရင်ဒီဖုန်းကကျွန်တော်တို့မြင်နေကြ vivo ရဲ့ y series ကိုမှဒီဇိုင်းကပို့ပြီးတော့ mature ဖြစ်လာတယ်ပိုတက်ရက်သွားတယ်ကျန်တဲ့ specification တွေကတော့ y22 တော့ငါနဲ့အရင်ကြီးกว่าတာမျိုးမရှိဘူး y22 အရင်တော့ကင်ထားတာဆိုလို့ရှိရင်ကိုတာကို upgrade လုပ်ဖို့ဘာညာမမြင်ဘူးနည်းနည်းပိုပါသွားမယ်နည်းနည်းပိုပေါ့သွားမယ်အဲ့ဒါတော့မိုက်တယ်ဆိုတော့ခင်ဗျား battery ခံတဲ့ secondary phone တစ်လုံးရိုးရိုးရှင်းရှင်းပဲအလုပ်အတွက်ဘာညာအတွက်ဒီဇိုင်းတက်ရဲရဲနဲ့ cheap ဖြစ်တဲ့ပုံစံမျိုးမပေါက်တာကိုရှာနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီကောင်လေးကိုကြိုက်တွေ့ကောင်းတွေ့နိုင်တယ်ပြီးတော့ဘာမှတိတ်အများကြီးဖုန်းကိုမသုံးဖြစ်တဲ့မိန်းကလေးတွေတို့เนาะလူကြီးတွေတို့တို့ကလည်းဒီကောင်လေးကအဆင်ပြေလိမ့်မယ်ဆိုတော့ခင်ဗျားတို့ရောဒီဖုန်းကိုဘယ်လိုမြင်လဲလှတယ်လို့ထင်လားအောက်က comment ထဲမှာဝင်ရောက်ဆွေးနွေးညှိနှိုင်းခွင့်လုပ်လို့ရပါတယ် okay နောက်နေ့မှတွေ့တော့